Vlog ta khaidi, vlog. খাওয়াটা ইম্পর্টেন্ট। হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। তো ওগুলো তো ফ্যান। তো দেখা হইলো, এটা সবচেয়ে বড় পরিবার। স্যার, আপনি মাঝে মাঝে গ্রামে, আপনাকে বলছিলাম দিল্লিতে এসে বললে খুব খুব ঠিক আছে। আমি চলো, খাদ্য। হ্যাঁ, তখন মূর্তি টুর্তি যত nang nai, sir sakha bai tabuk. Nwng ta wana, kok rikha. না, না, পুরা বানাইবো। পুরা, পুরা, পুরা মূর্তি। পুরা, পুরা মূর্তি। মর্মর মূর্তি। হসপিটাল। কথা হইছে। ডিএম ম্যাডাম তো অলরেডি আমি কিছু দেন, দেওয়ার পরে আমি এগুলো দেখে হ্যাঁ, হ্যাঁ। নাই দিন। নাই না, থাক। ঠিক আছে, আবার তাও না। এই? Joto media rokno phung kaham. Tini chini borom gwnang Chittaranjan Debbarma chini Kashmir o tini chini desh ni bagwi shohid wngnai bini nogo chwng phailaimani. Tini borom gwnang chini Tripura hasteni Mukhyamantri borom gwnang Doctor Manik Saha, tei uroni borom gwnang MLA, tei ujani DM, SP, chwng jotono o jaga phaiwi bini nogo phaiwi bongni nok nukhungni khoj khobor na phaimani tei agami dino bongni je nok nukhungni je agini demand tongmani tini chini borom gwnang bo saka Mukhyamantri no je bini bumungwi lama, bini bumungwi hospital, bini statue tei bini je problem tongmani chwng sorkari hoite chwng mo problem no chwng nainai. Tei chini besi khai chini orono belai belai hambai rwo chini ojon borom gwnang MLA no, karon bo jebhabe chwngno chubamani bono aboni bagwi belai hambai rwo, belai belai hambai. Tini chwng belai kheno tongthogo je chini Ramchandra Ghat constituency o chini Bir Shohid Chittaranjan Debbarmani simalango phaiwi Tripura hasteni Chief Minister Doctor Manik Saha phaiwi tini oro borom ni phaimani bagwi chwng aboni bagwi belai khe tongthogo. Tai oro phai manjak phaikha chini borom gwnang Tribal Welfare ni Minister Bikash Debbarma, chini Khowai District ni DM Madam, tarpore SP saheb, tai jela sobhadhipoti rok khobe kwbangma social worker rok oro tini phaikha. Chwng chini Chief Minister no je borom rinani tongmani chwng bono borom ri tini yachagwi mankha. Chini Doctor Manik Saha Chief Minister bo sai kwlangkha DM no Chittaranjan ni mungwi oro kaisa hospital PHC wngnani bagwi je nangmani yapri bono romna bagwi saka, tai o lama no bo pitch khlainani ebong Chittaranjan Debbarma ni mungwi khlainani obo chini DM madam no saka, tai bini kaisa statue wngnai ebong khali o je 29 tarik November salo oro kaisa mela kotor wngnai, o mela o chini Chief Minister phai manjak phainai, bono chief guest tongnai, hingke aboni bagwi chwng belai khe tongthogo Ramchandra Ghat ebong development ni kwbangma kok bono tini malai sajakha ebong bo thangna phuru Baijalbari, chini o je Pulit House Foot, outpost, hingkhe tai hospital, tai school o bo naithanani kok rikha, chwng bono nasingwi tongnai, hingkhe chwng belai khe tongthogo, Ramchandra Ghat ni lukurokni wngwi chwng Chief Minister no belai khe hambai yapharo, kha kaham yapharo. Hambai. Belai belai hambai.